Yav tas los kuv tsuas piav txog lwm haiv tej neeg xwb, tab sis hnub no kuv yuav piav txog peb Hmoob ib qho qhab dis yav tag dhau los ua ib qho txaus ntshai thiab txaus tu siab kawg yom. Paj Nyiag Lauj yog ib tug ntxhais muaj 13 xyoos, nws kawm ntawv nyob rau hoob grade 6, yog nyob teb chaws Nplog ces peb tias nyob rau mos 1, ho nyob rau teb chaws Thaib no ces peb tias nyob rau pos 6 no yom. Hmo vas thib 18 lub 9 hli ntuj xyoo 1998 yom, nws tau tawm nrog nws cov phooj ywg Meskas mus ua si sab nraud. Nws tau hu xov tooj qhia nws niam hais tias nws mus ib pliag nws mam los, tab sis dhau ntawd ces nws tsis los tsev no yom. Ua cas nws ho mus tsis los tsev? Rau qhov tias nws cov phooj ywg muaj tsib leeg na, muaj peb tug phooj ywg txiv neej yog tias ntawm no, muaj ob tug phooj ywg poj niam lawv tau koom siab ua phem rau tus ntxhais ntawd. Hais tias lawv ua cas rau nws yom, tus lub npe li Michael, nws yog tus muab tus ntxhais no mos. Thaum lawv mos nws tag lawv tau muab riam coj los nkaug nws ob peb zaug, ces nws kuj tsis tau tuag, tab sis lawv tau muab nws tshem mus rau ib qho tsheb tshiab, ces lawv muab nws kaw rau lub tsheb, ces lawv muab lub hnab yas coj los looj nws taub hau, ces ua rau nws tsis tau huab cua ces nws tuag qhov ntawd. Twb yog hnub vas thib 21 lub 9 hli ntuj xyoo 1998 lawv mam li pom nws lub cev, yog lub cev, peb tias lub cev nws twb tag txoj sia no yom, deb rau ntawm qhov lawv muab nws tua ntawd mus yog 20 mais, ces yog nyob sab Nplog teb 30 tawm kilomev na. Ces lawv mam pom nws lub cev yom, lawv tias lawv nco tau ntawm nws sab tes yog li cas muaj ib qho txhev txhu ib qho xav ua rau lawv nco qab hais tias tus ntawd yog lawv tus ntxhais. Ces thaum lawv nrhiav tau ces lawv mam li xwb xuam los lawv mam tshawb fawb los ces thiaj nrhiav tau tias Michael yog tus muab tua thiab yog tus mos. Ces tag nrho tsib leeg no lawv kuj tau raug txim, tus hu li Michael uas tua nws tuag ces nws tau raug ntes kaw tag nrho ib sim neej, tab sis dhau ntawd lawm ob tug txiv neej thiab ob tug poj niam ces cov raug ntes kaw li plaub tsib xyoos xya yim xyoo los muaj, cov es raug mus ntes kaw li ib ob xyoos tej ntawd rov qab los muaj no yom. Ces yog ib qho uas txaus tu siab txaus hlub tshaj plaws. Nws niam yog tus ntawm no yom, lawv yeej hais tias nws yog ib tug ntxhais zoo thiab ib tug ntxhais nyiam kawm ntawv, nws xav ua phooj ywg nrog neeg Meskas. Kuv yeej paub tias yav thaum ub peb cov Hmoob lawv tuaj rau teb chaws Meskas no ces peb cov Asia tseem tsawg tsawg no yom, ces ua rau cov Meskas dawb lawv saib tsis taus thiab lawv ntaus peb thiab lawv tias bullying no yom, lawv thuam thiab lawv ntaus lawv tua tib neeg li no txog qhov sib tua li no. Qhov no twb tsis sim ntev tshaj plaws lawm ces tam sim no lawv rov qab muab coj los tso. Ces tias tom qab thaum nws tuag ntawd lawm ces nws niam mam li mus ua peb kev cai Hmoob rau nws kom nws tus ntsuj plig ho tau mus cuag poj cuag yawm. Ces peb ua dab tsi los ceev faj thiab na, qhov no yog ib qho uas tshwm sim thiab txaus hlub tshaj plaws li os.